Hello, daꞈ jaˇ ve, gawˬ daꞈ jaˇ ve, ha lehˬ biˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ November pa 16 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, lawˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ, awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 6 te leh 7. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ leh, teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ jaw. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ na yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh, yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve. Heh puiˉ hk'aw lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, paˍ tehˉ nehˆ teˇ moˍ pawˆ cuˉ pawˆ cuˉ te leh pawˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ teˇ taw gaˬ leh miˬ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ nyiˇ hkeh chi pawˆ a leh ce loꞈ-e sheˍ ve yoˬ. Miˬ k'oˍ a ciˉ naˇ ve pa taw pawˆ tawˆ la ve, pawˆ cuˉ pawˆ cuˉ te pawˆ chehˇ ve tawˆ la maˇ gaˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve paˍ tehˉ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ca k'awꞈ k'ehˉ nyi la ve k'awꞈ nyi htaˇ, oˇ, naˇ jaˇ law. Taˇ ca pawˆ guiˇ, taˇ ca pawˆ guiˇ. Nawˬ hui nehˬ tiˉ k'o leh awˬ hk'aw ceh suh ve teˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ca taˆ la gaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ teˇ hkeh chi awˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ kaˇ leh, nyi ma luˬ leh maˇ pawˆ-oˬ, jo suhˉ te jo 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 leh, jo suh ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ nu teˇ hkeh awˬ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ pawˆ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ pawˆ ve, pawˆ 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 leh, awˬ leh meuˇ pawˆ pawˆ leh, awˬ hk'oˆ pawˆ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ gaˬ leh pawˆ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Po htoˇ, po htoˇ, nawˬ meh, ngaˬ hui chi taw taw k'oˆ chehˇ ve maˇ gaˬ taˍ maˇ hpehꞈ g'a taˍ, nawˬ taˇ pawˆ loˬ heuˬ ve ceh yoˬ k'oˆ chehˇ a ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh hk'e te pawˆ taˆ la ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hkawˇ ngaˬ aˉ kaˇ ve awˬ, nawˬ hui a nyi a nyi k'o, haˆ taˆ la haˆ taˆ la k'oˆ hk'e le tiˉ kuˬ laˇ ve dawˇ leh, ngaˬ g'aˇ hteꞈ cuˉ pawˆ leh gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve a poˍ ehˉ tawˇ pa haˉ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hkawˇ aꞈ kehˉ nyi ma luˬ-e tuˬ, ce k'ai tuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ho keu laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve k'o, dawˇ law kuiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon, tawˇ hkawˇ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaˇ kaꞈ, maˇ kaˇ pawehˇ te leh maˇ kaˇ ve hk'e te leh, ngaˬ hui dawˇ law ve htaꞈ coˇ caˇ leh te yuˬ tuˬ, henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ pa Aˍhkaˆ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ g'a taˍ ve Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Aˍhkaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te, haiˬ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ te te leh, tuˉ tanˇ kuiˬ hk'a biˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh tuˉ tanˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Suˇriˆ jawˇmawˇ laˬ laˇ k'o, mui tuˬ ve mui hk'awˇ laˬ laˇ k'o, laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw fuiˍ teh ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te teh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ve hpu shi teˇ hpaˍ leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, Suˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ ca tanˇ piˇ leh Suˇriˆ jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ ceuˬ te chehˇ ve. K'o Suˇriˆ jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo tuˉ tanˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ leh oˇ ve htaꞈ k'awꞈ feu piˇ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ te leh Suˇriˆ chaw ve G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ leh oˉ k'oˍ pui ve te ve haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ jawˇmawˇ te peuˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ mvuhˇ yawˇ geh lo teˇ chiˉ maˇ cawˬ, haˍ g'awˇ jaˇ-oˬ. Suˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ hkawnˍ g'a keu ve ceh tiˉ maˇ heˆ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ pa geh awˬ shinˉ g'a ve chi a shu le k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ Heˍsaˍkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ jawˇmawˇ g'a taˍ te ve, Suˇriˆ chaw hui hkawˇ htaꞈ g'a na, Suˇriˆ chaw hkawˇ ho laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a na chehˇ ve jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, yawˇ jawˇmawˇ g'a te laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh, yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ leh teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ jaw. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ na yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ leh awˬ pa Aˍhkaˆ hk'e le maˇ heˆ. Yawˇ hui ve awˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ hk'e le, Daˍviˆ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, Moˉseˍ teh taˉ la ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh yawˇ na yuˬ leh te ve. Chi pa taw G'uiˬsha hkawˇ na ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ la kaꞈ Iˉsaˍyaˆ kuˬ leh na nyi ve, Suˇriˆ jawˇmawˇ lonˉ Seˍnaˍhkaˍriˆ hui awˬ hkawnˍ keu la mehˍ, chi hk'e mehˍ oˇ hk'e mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui ca k'oˆ la ve kaꞈ, ca keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha geh na nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ awˬ to canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve yoˬ. Oˇ paˆ k'o g'aˇ hteꞈ ho keu chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha nawˬ g'aˇ va leh nawˬ chi hk'e ceh nyi ma uiˍ chehˇ ve le, shu ce ga laˇ tuˬ dawˇ ve laˇ, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ dawˇ ve laˇ, ngaˬ maˇ bawˆ g'aˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ nyiˇ peˆ cawˬ jaw le, ngaˬ hawˉ awˬ hkawnˍ maˇ keu la mvuhˇmiˬ hk'aˬ maˇ cawˬ jaw le, nawˬ htaꞈ ma pa taw chi hk'e ceh nyi ma uiˍ leh chi hk'e ceh te ve le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui ho keu la ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Heˍsaˍkiˆ yawˇ maˇ na, yawˇ a shu hkawˇ na le. Iˉsaˍyaˆ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ na ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ na ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ ve yoˬ. Suˇriˆ jawˇmawˇ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha te luˬ piˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh peuˬ ve hk'e le. Jawˇmawˇ lonˉ, Suˇriˆ jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ ve yaˇ paˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve pa taw, yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw sha la ve ceˇ. G'aˇ hteꞈ paw sha la ve pa taw, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teh kuiˬ yehˬ lonˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te g'a htaˇ hk'a gaˬ, Heˍsaˍkiˆ chi paw sha la taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ naˬ jaˇ leh suh la paˇ neˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ leh 15 hk'awꞈ a shaꞈ g'a caˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ naˬ jaˇ leh na la ve awˬ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ chaw hui ca nyi la leh, Heˍsaˍkiˆ naˬ jaˇ ve hkawˇ htaꞈ ca nyi la ve, oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ na la peuˬ leh, yawˇ hk'aˬ ma paw sha ve, hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve, bon yehˬ hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ oˇ hkehˉ chaw htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, Iˉsaˍyaˆ lehˬ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi hk'e te ve pa taw, nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ, bon yehˬ hk'aw cawˬ mawˇ hk'a peu-eˬ, Baˍbuˍlonˍ chaw yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn Heˍsaˍkiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh chehˇ leh yawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Heˍsaˍkiˆ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e tiˉ k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ g'a te ve, awˬ pa co-e htaˇ G'uiˬsha chiˇ baˬ leh haiˬ jaˇ leh, Aˍsuˇriˆ chaw g'aˇ lehꞈ ve hawˉ lo chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ Heˍsaˍkiˆ jawˇmawˇ k'awꞈ te a htaˇ, Aˍsuˇriˆ chaw hui g'aˇ lehꞈ ve hawˉ ponˬ ve k'o, G'uiˬsha ca teˇ g'aˇ ve pa taw yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, henˇ yuˬ kuiˬ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ hpu tuˬ, g'aˇ va tuˬ, peun tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa co-e htaˇ k'o, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ hkawnˍ keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ geh awˬ hkawnˍ maˇ keu. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ na leh G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ve pa taw, Aˍsuˇriˆ chaw maꞈ yaˇ chiˇ maˇ maꞈ ve htaꞈ yawˇ laꞈ sheh teˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a te sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ leh te luˬ te sheˆ piˇ ve hk'aw g'a taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va ve chaw, G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ haˉ hk'a biˇ hpu ve chaw awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chi biˇ lawꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Heˍsaˍkiˆ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ pa co-e htaˇ k'o lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ te teh ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve hk'aw pui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ te teh ve, Heˍsaˍkiˆ yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, hk'aw pui teˇ hpaˍ hawˉ lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ ve, bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ paˆ ve yuˬ baˬ ve bon yehˬ hk'aw shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ maˇ teh. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve, Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ le, Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Neˍbawˇ hk'aw hk'oˆ lo, Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ cawˬ taˉ ve kuiˇ vuiˬ ve awˬ ha, yaꞈ nyi awˬ co k'o, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ Neˍbawˇ hk'aw hk'oˆ lo kuiˇ vuiˬ ve awˬ ha te leh awˬ ha te teh mawˬ naˉ. Kuiˇ vuiˬ ve awˬ ha oˇ ve chaw Neˍhuˉtanˍ meh ve Moˉseˍ te taˉ ve kuiˇ vuiˬ chi ve htaꞈ kaꞈ yawˇ yuˬ baˬ ve chi ve kaꞈ maˇ teh-o ve. K'o k'o, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ te luˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te luˬ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ te ve, yawˇ chi hk'e te ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ leh yawˇ gawˇ G'uiˬsha yawˇ hpawˇ lo chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, g'a maˇ va, maˇ ca cuˇ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ve hkawˇ ceh tiˉ na ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le, Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ na yuˬ ve ceˇ. K'o G'uiˬsha Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ chaw G'uiˬsha teh piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw geh yawˇ chehˇ leh ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ co-e htaˇ hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la leh paw la sha la taˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ kaꞈ maꞈ hpawˇ awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ la taˍ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ paw sha leh hpu shi keu kuiˬ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a taˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ leh uiˍ la daꞈ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui te g'a ve awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ a loˍ htaꞈ nawˬ te k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ nawˬ te k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ lehˬ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve, yaw ve, ho ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ na leh, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve, uiˍ jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Aˍsuˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ ve teˇ hpaˍ ho laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na leh, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ g'a ve, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve pa taw, yawˇ awˬ co-e lehˬ yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a gaˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ leh ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, ngaˬ hui ve paw leˬ meh leˬ, ngaˬ hui ve lawˇ paˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ca va ve ca cuˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hawˉ lo hk'a biˇ hpu chehˇ ve, hk'a biˇ g'aˇ va ve leh, yawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e te ve chaw geh G'uiˬsha chehˇ k'o, G'uiˬsha chehˇ ve teˇ kaˬ le le lehˬ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ kanˉ te ve maˇ uiˍ maˇ daꞈ la k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ leh yoˬ-ehˉ. G'uiˬsha htaꞈ maw tawˇ maˇ chehˇ le, yawˇ hkawˇ maˇ na leh yoˬ-ehˉ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ leh, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ lo chehˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ dawˇ nyi leh kanˉ te ve duˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te leh hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Te leh luˬ k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ la cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ la htawˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ kaꞈ hpehꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a te hk'a chehˇ ve, dawˇ chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui a loˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ nyi leh te ve teˇ hpaˍ, dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ dawˇ pawˍ ve, te ve teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ la leh awˬ bon maˇ maˇ cawˬ la g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A suˉ yaꞈ kanˉ te ve, bon kanˉ te ve, company kanˉ te ve, caꞈ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw kanˉ te ve, tcuhˉ k'ehꞈ miˬ awˬ hk'aw kanˉ te ve, aˉ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve, shaˉ naˉ awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve kanˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ chi lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw g'a ve chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ pon te ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma pfuhˇ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, Ngaˬ hui g'a cawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a keunˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui geh g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ htaw maˇ k'aˉ tuˬ, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve maˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. G'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ k'aw g'a juˇ toˇ ve, mawˬ htawꞈ g'a ciˇ toˇ ve, mawˬ tawˍ kanˉ g'a ciˇ toˇ ve, caꞈ poˍ g'a ciˇ toˇ ve aꞈ taˍ leh toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi lonˉ htaꞈ taˍ leh, cuˇ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve uiˍ la daꞈ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Covid 19 ve naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'a hpehꞈ tuˬ g'a ga laˇ sheˍ. Vaccine juˆ taˍ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ faˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ leh a shaꞈ hu leh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le geh nawˬ chehˇ leh, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ meh. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ suhˉ awˬ shaˍ pun ve teˇ yanˇ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la tuˬ yawˇ te ve, loˍ ve chaw htaꞈ htaˇ piˇ ve leh, naˬ ve chaw kuˬ na-e ve, shu awˬ pon yawˇ a shaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ k'o chi beuꞈ ngaˬ hui chi a chehˇ ve yoˬ, chi a ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ suh laˇ gaˇ ve chaw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve laˇ kanˉ htaꞈ g'a taˍ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ ka taˍ leh nawˬ geh laˇ ve, laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ k'o chi beuꞈ ngaˬ hui chi a chehˇ ve yoˬ, chi a ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hk'aˬ suh ceh tiˉ ngaˬ hui hk'ai hpehꞈ tuˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tuˬ yiˇ maˇ yiˇ peꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, mehˆ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ nawˬ hk'e le shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yehˇ laˇ sheˍ.